So today's topic, another sensitive topic. This time I won't cry, but I want to share you guys my story, okay? So, thaum yus tseem hluas na, actually, you know what? I want to share my little cousin's story 'cause it's similar to mine. Tam sim no nws tham ib tug hluas nraug, okay? Niam thiab txiv tsis nyiam nws, okay? Niam thiab txiv tsis nyiam tus hluas nkauj, so kuv tus niece ntawd nws tham ib tug hluas nraug, ces lawv sab nrad tsis nyiam nws. Ces sawv daws yeej hais tias, o, lawv tsis nyiam koj, koj tsis txhob tham, koj yuav tau lwm hnub na, koj nyob lub neej tsaus ntuj nti, koj yuav tau lwm hnub na, lawv tsis hlub. Es kuv qhia nej os, peb cov ntxhais mas, ntxhais Hmoob mas, Hmoob mas lawv tsum laib hloov lawv lub attitude, lawv tus cwj pwm kom phim rau lub xaj maim uas lub chaw tam sim no. A lot of people be like, oh, kav liam, lawv tsis nyiam yus los yog ob tug me tub me ntxhais sib ntshaw, lawv sib nyiam lawm ces cia lawv sib tham lawm, cia lawv lub neej na. And I agree, lawv lub neej nkawd sib hlub, txhob los cuam tshuam lawv lub neej, rau qhov nej cuam tshuam lawv lub neej ces lawv tsis sib tau ces muaj txoj kev like tu siab, txoj kev mob siab tas ib sim neej, right? So txoj kev no, I'll be honest, kuv yeej ntsib thiab, tab sis I'm thankful that yus muaj cov es qhia yus na, thaum ntxov na ces yus dim. So kuv hais qhov hais tias, yog hais tias muaj txoj kev zoo li ntawd na, kom yus ceev faj yus tus kheej, okay? Kuv qhia rau peb cov ntxhais, yog yus muaj qhov hais tias yus tham lawv ib tug tub es lawv tsis nyiam yus na, ces qhov ntxov ces yus tso lawv zoo tshaj. And here's why, okay? This is just my point of view and my perspective. Koj mus yuav tau lawv na, yog lawv tsev neeg lawm, koj mus ua luag dab luag qhua. Yog hais tias tus tub khov na, es tus tub hais tias kav liam wb lub neej es wb khov kho wb, lawv tseem niam pog txiv yawg lawv sab nrad tsis nyiam los wb mam nyob wb mam tsim txiaj wb dab tsi los wb mam ua wb ces qhov ntawd zoo. Ho yog hais tias tus tub nws tsis khov na, ib puas tsav yam los nws pheej khiav rau, like, go back to mom and dad, you know, ib puas tsav yam los nws yoog lawv thiab na ces qhov ntawd nyuaj siab. Ces kuv hais qhov tias yog tus tub khov tus tub hlub koj neb ua neb lub neej ces zoo, ho yog tus tub tsis khov nws pheej mus yoog niam pog txiv yawg na mas qhov ntawd nyuaj. Kuv qhia hais tias yus mus yuav tau luag, kuv mas kuv yeej xav ntawm kuv tus kheej hais tias yus kuj ntshaw kom niam pog txiv yawg hlub yus thiab. Kuv kuj ntshaw qhov hais tias kuv xav mus yuav tau ib tsev neeg uas niam pog txiv yawg txawj hlub kuv. Okay, 'cause like I said in my previous vlog, peb neeg nyob yeej tsis muaj, we have challenging days. Tej hnub na yus muaj mob muaj nkeeg, yus nkees ntsis, yus mob taub hau, yus pwm. Okay, mas yog niam pog txiv yawg hlub yus na, niam pog txiv yawg hlub yus yog lawv tias, o, hnub no nyab tsis xis nyob, nyab nyob los tsis ua cas. Ho cov tsis hlub yus na, lawv yeej hais kiag hais tias niag Tsab mob tub nkeeg xwb os, kav liam, nws mob nws os no mas lawv yeej hais lus phem hais lus saib tsis taus yus. Ces peb ua neeg nyob na, peb xav hnov lo lus zoo, peb ntshaw tus uas xav nyiam peb xav hlub peb. Ces kuv thiaj hais tham tawm li no hais tias yog hais tias yus tseem ua hluas nkauj nyob yus nrhiav tus thiab tsev neeg hlub yus. Okay, yus yug tau me tub me nyuam niam pog txiv yawg xav puag, xav cev tes los hlub, qhov cov me tub me nyuam mas pom niam pog txiv yawg zoo li tias lawv cov xeeb ntxwv ces yog niam pog txiv yawg ces lawv ntshaw txoj kev hlub. Es xav kuv thiaj hais tias yog hais tias no yus tham luag luag twb tsis nyiam yus ces kav liam, yus muab tso thaum ntxov zoo tshaj. Yus mus yuav luag ces yus nyob lub neej tsaus ntuj nti nrog kua muag xwb zoo li lub ntuj qis qis es niam txiv, tos niam txiv hais kuv tus niece ntawd kom txhob tham los luag twb ua hluas dua los ib zaug lawm, luag pom lub neej lawm luag thiaj li ntuas, luag thiaj li hais kom txhob tham. Tab sis zoo yam li tias cov laus, ib co laus mas lawv tsis txawj xav ne puas yog, lawv pheej txwv cov tub cov ntxhais txoj kev sib hlub. Ces kuv muab tham tawm li no es seb nej ho xav li cas. Kuv xav mas cov laus tsob cuam tshuam cov me tub me nyuam txoj kev hlub, thiab kuv xav mas cov laus lawv laib txhob coj nkhaus nkhaus thiab mas yom. Qhov ob mas kuv xav kom peb cov ntxhais ceev faj peb tus kheej hais tias peb laib, thaum peb yuav mus tham ib tug neeg peb laib saib sab pem sab nrad, niam peb lawv tsev neeg puas hlub yus, niam pog txiv yawg lawv puas nyiam yus, lawv ua noj ua haus tej ntawd lawv puas caw yus, yus mus nrog lawv, lawv puas tham lus rau yus, lawv puas nyiam yus, yus yuav tau lawv, lawv yuav tau yus los mas lawv thiaj li nyiam yus no mas yom. So, yeah, kuv xav hais tias oh my gosh, kav liam, yus ua hluas nkauj nyob xwb, txawm zoo cas phem los yus tsis tau yus lub npe hluas nkauj na. Kuv xav hais tias txiav txim siab ua kiag hluas nkauj nyob xwb ntag tiam no. Tab sis muab xav mus xav los tias o yog yus twb ua ib tug ntxhais ib zaug thiab, yus kuj ntshaw lub npe nkauj nyab thiab, yus kuj ntshaw mus yuav tau ib tsev neeg niam pog txiv yawg txawj hlub yus thiab tus txiv txawj hlub yus thiab no. So, hnub no muab xav ntau yom. So tham tawm li no ua si nrog nej, tawm tswv yim hais lus tso dag tab sis yeej muaj lus tseeb thiab. So, yeah, that's topic for today. Tej zaum qee yam nej cov es mloog txog kuv cov video kuj ntsib lawm thiab. Cov tsis tau ntsib ces nrog sib cog mloog kawm. So that's it. I hope that your weekend is filled with fun, adventurous event. And if not, it's okay. Take the day off to rest and relax. Alrighty, I will see you guys later. Stay blessing and love and peace.